złamane kolumny należą do romantycznych pomników nagrobnych, często występujących na cmentarzach i stawianych na grobach ludzi młodych i tragicznie zmarłych. Stojące za metalowym ogrodzeniem dwa ostrosłupy, Adolf Peric i Rosa Peric z domu Abraham. Powojenne nagroby w większości podobne do tych cmentarzy komunalnych. Na tablicach inskrypcyjnych bardzo często dodatkowe napisy ku pamięci bliskich zamordowanych przez niemieckiego okupanta. Również w pierwszych powojennych latach Żydzi, którzy przeżyli Shoah, ginęli tragiczną śmiercią, o czym czytamy na szeregu nagrobkach. Potrójny nagrobek, gdzie pochowany jest Józef Ginzburg, urodzony w Wilnie, zmarł tragiczną śmiercią w 1954 roku. Oraz tablica ku pamięci innych członków rodziny Ginzburg, którzy zostali zamordowani w Wilnie przez hitlerowców. Lekarz-dentysta Estera Wasserkrug z domu Krauskopf, urodzona w Częstochowie, zmarła w 1950. Macewa z 1953 roku, której na czółkiem jest duża gwiazda Dawida. Błogosławionej pamięci inżyn Henryk Amber zmarł tragiczną śmiercią w 1952. Wieczna pamięć zamordowanemu rodzeństwu ukochanego męża przez hitlerowskich morderców. Czarny obelisk z trójramiennym świecznikiem. Perla Dolgopoluk, urodzona w Rożyszczu koło Łódzka, zmarła w Wałbrzychu w 1956. Ogromny czerwony nagrobek, doktor medycyny Helena Estreicherowa, zmarła w 1955. Na szeregu nagrobkach, wbrew podstawowym zasadom religii, umieszczone są zdjęcia zmarłej osoby. Hebrajskie epitafium z datą urodzin 1923 i śmierci 1951. Po rosyjsku. Wieczna pamięć niezapomnianej mamie i żonie Rywa Deliatycka Wigman od rodziny. Magier Dora z domu Schwarz, urodzona w Drohobyczu, zmarła w 1958. Na nagrobkach kobiet umieszczano najczęściej symbol świecznika oraz dość często na tym cmentarzu liść palmy.
zachowany tylko podstawie napis pamięci ofiar hitleryzmu rodziny Glockenberg z Borysławia. Luźno stojąca tablica, błogosławiona pamięć Mili, Michałowi, Motusiowi, zamordowanych w Oświęcimiu. Ofiara Holokaustu Jakub Birenbaum zmarł w 1945. Syn Leon i córka Gucia zginęli w czerwcu 1943 w Oświęcimiu. Obok siebie pochowani są adwokat Naftali Peter Zajl i jego żona Sabina Sara z domu Stecher. Symboliczny grób ogrodzony łańcuchem z obeliskiem w kształcie ostrosłupa. Gwiazda Dawida z wpisanym trójkątem z literą P. Po bokach hebrajskie litery. Tu spoczywają Blos z Jaworzna, Jakubowicz z Będzina, Reicher z Chrzanowa, Besser z Holandii, Juker, Konhauser. Cześć ich pamięci. Na podstawie hebrajski polski napis. Kolegom zamordowanym w obozach faszystowskich cześć. W pobliżu domu przedpogrzebowego wydzielona część z grobami dzieci. Grób Hammer Alusi zmarłej w wieku 3 lat. Zacierająca się inskrypcja na nagrobku Anulki. Epitafium ze zdjęciem dwojga dzieci, które zmarły tego samego dnia, 9 października 1957 roku. Josif i Hawa Bejla Katz. Nowy nagrobek z Lastryka. Marek Basiuk, urodzony w 1955, zmarł w 1956. Mała macewa na grobie jednorocznego Michalka Dawidowicza. Nagrobek z zacierającą się inskrypcją. Olszowic, Izrael. Część cmentarza z mogiłami ostatnich lat. Inskrypcja tylko po polsku. Błogosławionej pamięci Erna Knobel zmarła w 1999. Więźniarka obozów koncentracyjnych w Oświęcimiu i Gross-Rosen. Cześć jej pamięci. Inskrypcja hebrajsko-polska zmarłego w 1968 roku Abrahama Lipmana, ojca znanego wrocławskiego profesora chemii.